amatikonda, amatikonda, Yawe amatikonda, Ambuye Yesu amatikonda, amatikonda, Baba amatikonda, Ambuye Yesu amatikonda, Ambuye Yesu, oh amatikonda, Ambuye Yesu. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu, believer, lero pa 9 May 2023, sabutopiki Chikondi ndi Lamulo. Tuwerenga chapter number 13 cha buku la Yohane, verse number 34. Tuwerenge limodzi. Mawu otsogolera. Yesu aneneratu kuti Yudasi adzampereka. Mayo. Verse number 34. Ndikupatsani inu lamulo latsopano kuti mukondane wina ndi mnzache. Monga ndakonda inu, kuti inunso mukondane wina ndi mnzache. Mwa ichi adzazindikira onse kuti muli akuphunzira anga, ngati muli nacho chikondano wina ndi mnzake. Believer, mchipinda chapamwamba matopiki akuluakulu okhoka akuphulika. Mchipindamu ndimanena ine kuti mchipinda umumu muli ophunzira okhaokha, akutsanzikana nawo, akuwachenjeza, akuwalangiza, asanagwidwe, asanaperekedwe, ali mchipinda chapamwamba. Believer, ndimafuna ndinene pano, mwina ena simudzimvesesa kwambiri, ndikukamba ndinu oyera mtima amene mumazitcha kuti mabeliever akhristu inu opita kutchali chinu. Ndikudziwa kuti dziko langa ladzaza ndi machechi member, ladzaza ndi ampiri opita kutchalichi koma samvera Mulungu, ampiri apa maudindo koma sankonda Mulungu, ampiri watchuka koma libe ubale ndi Mulungu. Kudziko kuno kuti zimene zibeliever dzadzadza kwa ampiri, dzadzadza akhoza kumati dzimuna malilime ribababa koma nkarimo cha uzimu chitafora. Ndiye Yesu mchipinda poyamba anaphunzitsa mukhale wodzichepesa, marukuruku mudzichepese, ine ndidzakukwezani. Dzichepeseni. And Yesu anakuntha fumbi la kumapazi, anasambisa mapazi yawo. Dzulo tinali pano believer timayiona nkhani kunena kuti nkhondo ndi anansi. Yudasi amene adayenda ndi Yesu, Yudasi amene nkadiliyoliyo, Yudasi amene nkaoneka ngati believer, Yudasi amene adadalilidwa mpaka naopasidwa chithumba, Yudasi yemweyo chiwanda chidamulowa. Makomenti adzulo anachuluka kwambiri. Wina anayimba foni yakulira, abusa, misozi ili patsaya panga, nzanga weni, mzimayi nzanga ali ndi mamuna wanga pano. Idzi dzachuluka kwambiri. Dzachuluka kwambiri. Nzibambo winanso ananena, nzanga, ene ndili kuntchito, mbuyo muna kuthana ndi akazanga, nzanga, ndikulankhula pano banja langa lagwedera, koma ndi nzanga, nkhondo ndi anansi. Believer, ena mukuyenda nyengo zapaniki kwambiri, akumtundu wanu, abale anu, mfiri zinazi zakumtundu, amene aononga abale. Ndi pemphero langa kuti Mulungu atithandize, Mulungu achite kutithandiza kuti anzathu amene ife timakonda kwambiri asatonongere tsogolo.
asaronongere tsogolo. Ndimafuna ndikuchenjeze mwana Mulungu. Osati uthetse kuti sindakondanso anthu. Si onse. Alipo ena pa moyo wanu amakukondani kwambiri ndi chikondi chenicheni. Alipo ena pa moyo wanu believer amasamala za inu, amalingalira za inu, akakusowani mtendere masowa, amachita kukuimbirani foni singaduse wiki asadayimbe ngati muli pafupi mpaka namuonana. Mundimfaka achikondi chenicheni believer mukamang'ana matopika mchipinda chapamwamba auchita tsagazanali in order. Dzichapese 1. Number 2, nkhondo ndi anansi. Number 3, chikondi ndi lamulo. Chikondi ndi lamulo. Apa pali minofu kwa mpiri apa. Mwana Mulungu, tikamanena kuti awa ngopemphera, tikamanena kuti awa ni mabeliever, sudziwa uvina. Sinekitayo. Ayi. Osamapusisika ni mavoisi. Padzoneka chipatso, padzoneka chikondi. Mkristu amadziwika ndi chikondi. Mkristu amazindikirika kuti uyu ni Mkristu mwachikondi. Baibulo ikunena kuti ophunzira anga mukondane wina ndi mnzake. Ndipo yamba chita kwasoti ndikukupatsani lamulo latsopano. Iyi ndi lamulo latsopano. Believer chatsopano china chilichonse nchowala. Chatsopano chilichonse chimakongola. Endi chatsopano chimakhala ndi fungo labwino. Chatsopano believer chatsopano akwauza kuti ndikukupatsani lamulo latsopano. Kodi lakale ndilipi? Aja khumi aja dalipo 10 malamulo. Omwe aja ndithu usalambire mafano. Omwe aja usakhana milungu ina. Malamulo 10 uzilemekeza tsiku la Sabata, usaphe, usabe, usachite chigololo, usanamizire nzako, usasilire chanzako. Malamulo 10 ya Yesu anena kuti mchipinda ndiupasani lamulo latsopano, mukondane. Petro, lamulo latsopano mukondane. Zolumana ayi mukondane. Zogogodana iyayi mukondane. Miseche pakati panu ayi mukondane. Mudzitha kukondana, mudziyendera limodzi. Petro, chikondi chikhale pa inu. Petro, achina Yohani, kondanani. Izizi Yesu anena kuti anthu onse pa dziko adzadziwa kuti ndinudi ophunzira anga. Ndimati nlize khwerere. Kumadziwika ku dziko kuti awa ndi ophunzira kapena kuti awa ndi akhristu pamene tikukondana. Tikamalumana, tikamakangana, chimaperekanso chidziwiso kuti timangosonkhana koma sindife akhristu. Believer ndimafuna ndibwereze apa. Maudani akamachuluka, kugogodana kukachuluka, kulumana kumachuluka, timalalikiranso kudziko kuti ngakhale ife timakumana kutchalichi koma sindife akhristu. Chizindikiro choti awa ni mabeliever mchikondi. Chizindikiro choti awa adapulumuka mchikondi. Chizindikiro choti awa adabadwa mwatsopano adasintha ndi chikondi. Endi ndi chizindikiro choti adayenda ndi Yesu. Chizindikiro choti ndi ophunzira a Yesu mchikondi. Yesu anena yekha adzadziwa onse kuti muli akuphunzira anga. Muli akuphunzira. Kodi mumakonda inu? Believer chikondi sichisankho cha munthu koma lamulo. Endi palibe amene ali pamwamba pa lamulo. Palibe tonse tili pansi pa lamulo. Lamulo tikondane. Endi Yesu achita nena kuti mukonde ngakhale mdani wanu. Apempherereni adani anu. Akondeni adani anu. Akamakuchitani zoyipa musamabwezera zoyipa akondeni. Akamakuchitani nkhanza bwezerani zabwino akondeni. Pompa adzadziwa ndi kuzindikira kuti ndife opemphera. Pompa adzadziwa ndi kuzindikira kuti ndife mabeliever. Pompa dziko idzatidziwa kuti sindife anthu wamba, ndife ana a Yawe. Chikondi ndi lamulo.
Chikondi ndi Lamulo wina basi amene sindikondanso ndi Lamulo sikufuna bwanu mwachita olamulidwa. Lamulo ndi Lamulo, ka ukufuna ka sikufuna, koma ngati tripi mukufuna yakumwamba, Yesu akuti ndikukupatsani lamulo latsopano kuti mukondane. Adaona pakati pawo chikondi chidachepa, adaona kukondana kunatsika, adaona machitidwe awo sadali machitidwe abwino. Ndinene kwa nzanga opita kutchali chilero, Yesu akutipatsa lamulo latsopano tikondane. Mwakhala mukunyozana mayamvano okhaokha, mwakhala mukutukwanizana opemphera chipembedzo chimodzi. Ndinena pano ena sumayenderana koma nonse maya chigwirizano. Ndinena pano muli gulupu limodzi koma kumanenana mabodza osakondana. Ameneyi amafuna oneke bwanji kwa abusa, ameneyi abishop amafuna muone bwanji, ameneyi amafuna oneke bwanji kwa mzungu, amene zimalalika kuti umasonkhana ndi anthu koma sindi wotembenuka mtima. Nthawi zonse nkhani zako zimakhala zobweretsa chisokonezo pamalo. Nthawi zonse zoyipa zokhazokha kunena ena. Nthawi zonse mafuno onyansa kokha kunena ena. Mchipindamo ana Mulungu adzitumiki ma intercessor tikondane. Tikondane. Chikondi onga Lamulo. Bible lanu ladzadza ndi chikondi. Eni ndi uchita ubwereza pano kudziko kuno bilifa chilipo chikondi. Sidi ukamba chikondi cha Yudasi chomtsata Yesu chifukwa cha thumba. Ayi. Ntaina ndi manena pano kuti mu Chigriki liwu loti chikondi ili matanthauzo atatu. Chikondi tindi eros, phileo, komanso agape. Phileo love ndi chikondi chimene anthu kudziko kuno amakondana chifukwa cha mmene munthuyo alili. Kumkonda wina chifukwa cha dzinthu. Believe ndakhala ndikubwereza. Kudziko kuno anthu amakondana chifukwa cha dzinthu. Ali galimoto akhale nzanga, ndinkonde ali mchimanga ndidya naye, ndinkonde ali mgadeni adzindipatsa masampa, ndinkonde andipatseko ndalama, ndinkonde timachita kuti phileo love. Chikondi cha umunthu tinoseka cha umunthu ali ndi chani. Endi chikondi ichi chimatha zinthu zikatha. Mabanja ena adakwatirana foni mamuna ali mtuthumula. Mtuthumula kunokoka banjaso kunokoka. Ena adakwatirana kuti ndikufuna mamuna wa ntchito. Ntchito kutha banjaso kutha. Phileo love. Ali nchani munthu uyu? Ali nyumba idakokoroka ndi cyclone Freddy pano banjanso yakokoroka yakagwera mushire banja ikuyandama nyanja bwanji adantsana ifoja chinyumba cha mashoni padabwera cyclone Freddy adakokorola nyumba banjanso yakokoroka. Why? Phileo love. Ali nchani popeza lipa udindo basi amene ndinkonde. Yesu akuti osankonda munthu fota lipa udindo, mkonde ningakhale salipa udindo. Osankonde fota ali ndi chuma, mkonde ningakhale libe chuma chifukwa ndi Lamulo. Si chisankho, ndi Lamulo. Tiakonda adani athu ndi Lamulo. Ngati mufuna kupita kumwamba Yesu amausa tu mchipinda nkhani sakukamba kudoko, sakunenanso kumaliro ku Betaniya, sakukambanso kwa mkazi wachigololo, sakunenanso ku Samariya pa chitsime, akunena pa ophunzira. Ngati trip yanu mukufuna yakumwamba mukondane osati kulumana nokhanokha.
opemphera mtundu wanji olumana onena na mabodzi, opemphera mtundu wanji bambo anu ndi mmodzi koma kumangonena zabi, opemphera mtundu wanji mpingo mmodzi koma kumangolodzana, opemphera mtundu wanji mukuonongana mabizinesi koma nonse chipembedzo chimodzi, nonse mumaphunzitsa malo amodzi koma aliyense chimtima choyipa kwa anzace, mabodza kwa apeya, mabodza kwa ademo, nonse amalo amodzi mpaka na kwa dokta yafika maneso kokha ulumana ndumamvesa chisoni apolisi okaoka mpaka na kwa osi nkhani zazi. Bwanji simukukondana, bwanji simukukondana, bwanji simukukondana. Yesu akuri mukondane wina ndi nzake. Ine ndidakukondani, ndakuonetserani chikondi, inunso mukondane. Kulumana iyayi, ophunzira anga kulumana iyayi, opembedza ine kukangana iyayi, opembedza ine nkhonya ayi, opembedza ine mabodza toto, opembedza ine kusinjirirana opembedza ine kugogodana ayi, kulodzana iyayi, opembedza ine ayi is. Hallelujah. Dziko ladzaza ndi fear, love. Kungumva zoti pano akweza paudindo kuti bwana anu pomwepo asa makukondani kwambiri, makukondani kwambiri. Nayonso dali kuti hallelujah, ndeti ndi eros, love. Chikondi cha thupi. Mmene munthu akuonekera, kunkonda mwina mmene akuonekera, kodi ngoyera ngonenepa. Chikondiso chimene chaunonga mabanja ochuluka nchimenechi. Bilifa ndakhandu kunena pano pankare idzidzi dzaunonga mabanja. Ndifuna mkazi woyera maonekedwe amene ndi akangoyamba kuda banja nsolimada. Ndifuna mkazi onenepa wa dibwiri akamaenda apa dzimiyendo dzace dibwiri ndi akangodwala nkuyamba kuonda banja nso imaonda ndi kunyenchera baya ndi bayi mpaka na banja latha banja mkazi uja aonda. Eros, love. Maonekedwe anali ni manonse koma chitangozi manonse aguluka. Ndalama zoyikiraso mano ena alibe. Pano kuti bwanji sindikumfunanso mano atha. Akoneka bwanji lero, chikondi choyipa. Hallelujah. Mwana Mulungu tokambena dza chikondi onga lamulo. Chikondi ndi lamulo. Kayali ndi mano, kayalibe mano. Chikondi ndi lamulo. Mundimvaka akonde ni akazanu monga malamulo, akonde ni ananu monga malamulo, akonde na bare anu monga malamulo, akonde ni chifukwa ndi lamulo yatsopano iyi. Kale akuti mdani wako ntidzibule amvese, koma Yesu akuti mukondane. Malamulo 10 aja Mulungu adasanduliza nkukhalapo awiri. Ine ndimatenga kuti ndi A ndi B fonse akukambadza chikondi. Amanena kuti munkonde Mulungu mphamvu zanu zonse, nzeru zanu zonse, munkonde Mulungu choyamba. Chachiwiri tikondane wina ndi nzacha kuti mkonde nzako monga odzikondera iwe mwini. Malamulo onse 10 amamangiririka pa lamulo limodzi la chikondi. Munkonde Mulungu kenako munkonde sonzanu. Amene munkonda Mulungu amadziwika pomkonda so wina. Dziko ladzaza ndata mbwali banja da ine ndimangukonda na ni Mulungu basi, ineyo nzanga ni Mulungu basi. Iyayi mwalakwitsa step manumpha. Number 1 munkonde Mulungu, number 2 mukondane so wina ndi nzake. Mundimvaka pano mene ndikuoneramo basi nimene utengala nkhulira abusa Tchale kuti nkhondo ndi anasi ndekuti sindikonda so wina lense medzukoneka ndekuti dzanga dzidzada kutsogolera. Mvera lamulo ikunena kuti nkonde mdani wako. Mwakonda amene akumvesani kupweteka. Nzovuta idzi koma ndi lamulo, sichisankho chathu. Nzolimba kuchita koma Yesu alamula tukenera kumvera.
munthu amene amvesa kupweteka malemba anena kuti umkonde. Ndekuti kubwezera siku anu ndikukamba ndi ena wina adamvesa kupweteka pano ankonzera chiwembu, pano akunsakira mfuti kuti sangandilande mkazi wanga animombera. Tamvera, nsiye choncho mkonde, kuweruza kulanga mpa Yehova, mpa Yehova. Mulekere ndikuti mulekere nkhululukire kumeneko ndiye kupempherako. Usavurike kunkhalira pansi ndi chikwanje, usavurike nkunkera kwa sing'anga kuti ndimbwambwanise kudziko kuno anthu amva kupweteka sangandilande mkazi mpaka na wina ndine napano ali kwa sing'anga ndimpengese misala. Mkazi wanga sagandithawe basa pano chanimpengesa misala. Dziko langa kwadzadza zimayi ambiri wopenga kuyenda munsewu adachitira chipongwe amunawo aja malomo okonza malomo odzilekelera adapita kwa sing'anga chimtengo pano chizimayi chavula kale chili munsika. Samala ndinena kuti Yesu anena kuti chikondi. Mukondane ndi chikondi cheniche osatifireyo eros nswayi koma chikondi cheniche ni muchigriki amachona kuti agape love. And agape love ndi chikondi cha Mulungu chonkonda wina posawerengera chimene iye ali. Kunkonda wina osawerengera kali ndi dzinthu kalibe koma kungonkonda basi. Kama kupasa kanthu kasama kupasa kanthu kungonkonda basi. Chikondi ndili mchenjezo iyi. Mulungu atipasa lamulo kuti tikondane wina ndi nzake. Sisi kutanthauza kuti wina aliyense akhoza kukhala best friend wako. Ayi, uli ndi chisankho kusankha anzako kuti adzikhala close ndiwe. Ena onse akonde monga malamulo koma best friend chita kusankha kuti uyu akhale nzanga. Mayi awawa ndi ineyo tiyendele limodzi, nyamata uyu ndi uyu tiyendele limodzi, uyu akhale nzanga. Uyu ndikumdziwisa kuntundu olakaza kunkudziwa uyu ndi nzanga uyu. Ukamona wina maso mwamwa muleke koma udzinkonda koma muleke. Kapa munimvesesa kaya nzako umachita sankha. Talamulidwa tikonde koma best friend wapamtima nsankhe kuti uyu akhala nzanga uyu. Si wonse angatekhala anzanu. Sankhani ena akhale anzanu, enawo mumango akonda chabe. Koma anzanu khala pafupi ndinu opanga nawo zinthu akhale anzanu amene Mulungu achita kukuululirani. Chifukwa ngati simusamala mudzahaga Yudasi. Zotsatira zake mmawa adzakumvesani upweteka. Zimwe lakuthandizeni nzanu wene woti mudzidalirana. Nzanu mpaka na kukubisirani ndalama, kukuberani ndalama mchikwama chanu ni nzanu amene kungosiya pesi yanu mchikwama kamudali 200,000 nikudzawerenga kudzapeza sate palibe. Asolola inu nkumadabwa dzapita kuti arenga ndani. Birifa mundimva kaya. Alipo ena mukwada ndaula kale pano kuti anzanga uja ndisololera. Nzanga uja ndikumkayikira. Mkonde ni chabe koma sakhaleso nzanu chifukwa chikondi ndi lamulo. Koma nzako umachita sankha. Agape love chikondi cha Mulungu. Tamverani adaonesa bwanji kwa agape Kristu. Adalola kumenyedwa chifukwa cha abwenzi, kulola kuzunzika. Chikondi ndi chimenecho kusiya ulemerero. Baba na kuti Mulungu adakonda dziko lapansi nkumpereka Yesu, kusiya china chilichonse kulola Yesu kudzakhala mabwalo anthu ochimwa. Yesu kulola kunyozedwa, kulavulidwa. Munthu amene adamulenga mpaka na kumchaya khofi pa masomo lora kumenya ndani, kumvula kunsiya thawera, nkumanga maere chovala chake. Yesu akungoyang'ana mphamvu adali nazo kuti akhoza kubwezera dziko ili ndikuyirikita. Koma chifukwa cha chikondi pofuna kupulumutsa dziko sadabwezere. Adakonda nkunena kuti Ambuye akhululukeni sakudziwa chimene akuchita. Agape love omvesa opweteka kunkondabe. Agape love munthu akummenya kunkondabe. Agape love
cholola kuzunzika chifukwa cha abale agape love. Kulola kudusa nyengo za paniki chifukwa cha wina agape love. Kulola kukwera phiri kapembedzera wina 3 days agape love. Kutenga fasting 40 days kupemphera wina agape love. 21 days kuima ndi wina kupemphera kuti zache ziyende agape love. Osawerengera chimene wina ali koma kupemphera naye agape love. Izi zikusowa. Yesu akuti mukondane wina ndi nzake. Mukondane wina ndi nzake. Hallelujah. Chikondi chikusowa. Believer, chikondi m'malemba ndi chipatso. Agalatia chapter number 5 verse number 22 akuti koma chipatso cha mzimwera ndicho chikondi. Zimadziwika kuti awa ni mabeliever pamene akondana. Zimadziwika kuti awa adabadwa mwatsopano, mzimwera rili pakati pawo ndi chikondi. Amaoneka mchikondi. Yesu anali masiku otsiriza aneneri ambiri adzadzuka nadzanena dzina langa, nadzachita zozizwa, nadzachita zodabwisa, nadzasocheretsa ngakhale osankhidwawo, koma inu ndakuchenjezani mudzawazindikira ndi zipatso zawo. Ndiye mukawerenga Baibulo akamba za chipatso amanena za chikondi. Amanena za chikondi. Amadziwika kuti ndi ophunzira a Yesu mwakukonda. Amadziwika kuti ni mabeliever chikondi. Amadziwika kuti ndi akhristu chikondi. Amadziwika ndi agalatiya kuti koma chipatso cha mzimwera ndicho chikondi. Mudamulandira Yesu. Buku la Efeso chapter number 1 verse number 13 anena kuti tsiku limene mudalandira Yesu mudakhulupirira message, mzimu woyera adalowa kwa inu onga chikole. Ndi mzimu woyera ameneyi akalowa mwa inuyo amabereka chipatso chotchedwa kuti chikondi. Ndi chikondi chimenechi chiwe chimampangisa wina kupirira nawe. Believer ndi abwenzi ena timapirira osati mwa chibadwa chathu koma chifukwa cha mzimu amene tidamulandira. Ndi abale ena otizunza kwa mpiri koma timapirira. Tili ndi ana ena ochoka m'mimba mwathu amatizunza amatimvesa kupweteka koma timapirira chifukwa cha chipatso cha mkati chimene Khristu adachiyika pamene tidakhulupirira message. Abale ena ozunza kwambiri. Wazunza kwambiri. Ena metugwena ntchito ozunza kwambiri koma timapirira chifukwa cha chikondi chimene mzimwera adayika mkati mwathu chimene chili lamulo. Chimene chili lamulo. Believer undivomereza mukadalekana kale ndi nsanucha. Mayi amene mukadalekana kale sakadakhalanso nzanu. Waye mukuyenda nawobe mzimu woyera mwa chipatso cha chikondi mukwapirira. Ena madabwa amene mmakhana ibanja amene. Amene manjana ibanja amene munthu ovuta ngati amene. Ine siningati. Ine siningati amene kukhala nzanga. Ine siningati amene kuyenda naye. Tamverani. Mwachikondi. 1 Korinto chapter number 13 verse number 4 mautsogala kuti kuposa kwa chikondi. Ndiwerenge verse number 4. Chikondi chikhala chilezere. Chikondi chimakhala choleza. Chikondi chili chokoma mtima. Chikondi sichidukidwa. Chikondi sichidziwa kudzitamandira. Ena madzitama kwambiri. Chikondi sichidziwa sichimachikusa, sichimadzikusa. Verse number 5. Sichichita zosayenera. Sichichita za mwini yekha. Sichipsa mtima. Sichilingalira zoyipa. Sichikondwera ndi chinyengo koma chikondwera ndi choonadi. Chikondi chikwirira zinthu zonse, chikhulupirira zinthu zonse, chiyembekeza zinthu zonse, chipirira zinthu zonse. Hallelujah. Believer, mukanena kuti ngakhale mukhale pa udindo oloka mulalikire kwambiri kamuchite zozizwa bwanji ngati mulibe chikondi kuti ndinu chitini chongosokosera chinkuwa chabe. Ndakuti chikondi chimapirira, sichisunga mangawa, sichidzitamandira. Ineyo popanda ineyo amenewa ndikudzitamandira kumene.
mudziwa alipo ino kuti pasadzinthu amadzita mandira mayiona chitenje chicha maona trouser ichi ndinayo ndine Chikondi sichimapanga choncho musiyeni amene mwampasa adzide naye kaumboni pakadapanda ine mkulucha sakadadya pakadapanda ine sakadalembedwa ntchito pakadapanda ine amene uja pakadapanda ine akadafa amene uja pakadapanda ine zikadaka iyayi Chikondi sichimachita choncho agapelavu chimapilira chimaleza mtima chimakwirira zinthu zonse bilifa tamvera Chikondi ndi lamulo amene mudadana nawo chakondeni ndi lamulo amene mudadana kuti phazi asadzaponde pano chonde apondepo amene mudati sinidzayendera ayendereni ndi lamulo ngati mukufuna kupita kumwamba ngati muli mabilivadi kondanani wina ndi mnzache gulupu yanu ndi imodzi kondanani mpingo wanu ndi umodzi kondanani yenderani limodzi tikondane monga malamulo. Atate tithandizeni tikhale nacho chikondi chokondana nkhondo simanga modzi tithandizeni mwana wanu uyu mthandizeni akonde m'dzina la Yesu Khristu wera mtima tankhe kuti amen and amen.